Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya kasihi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada pagi ini berdasarkan kitab Himpunan Salat Sunat menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengingat salat sunat sangat besar fadilatnya, antara lain salat sunat dapat cover, dapat menutupi kekurangan salat-salat fardu. Tetapi berdasarkan buku ini, apapun jenis ibadat takkan diterima kalau tidak memenuhi 3 syarat. Satu di antara syaratnya ittiba'ur rasul, ikut rasul. Jadi buku ini barangkali sedikit berbeza dengan buku-buku salat sunat yang ada di pasaran. Perbezaannya, setiap salat sunat yang ditulis dalam buku ini disertakan dengan dalil dan hujjah dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, baru layak dikatakan salat sunat ikut Nabi. Ditambah pula salat sunat yang kita bahas ini adalah tentang salat sunat yang cukup penting, yaitu salat sunat witir. Kita telah bahas siri yang pertama minggu yang lalu. Nah, hari ini bahagian yang kedua. Ustaz katakan salat sunat witir ini sangat penting karena dia tidak pernah ditinggalkan oleh Nabi, sama ada ketika mukim atau ketika musafir. Malah salat sunat witir ini, bila Nabi tertidur malamnya atau terlupa, sakit, beliau qada pada siangnya. Jadi pelajaran salat sunat witir ini sangat mustahab. Nah, kita terus kepada topik jenis witir dan bilangannya. Salat sunat witir dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan cara yang berbagai.
bukan hanya 3 rakaat, bukan hanya 1 rakaat, malah menurut Uday, berdasarkan pembacaan, ada 10 cara Nabi melakukan salat sunat witir. 10 cara. Mari kita berkenalan tentang cara-cara witir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lengkap dengan hadisnya. Riwayat siapa, dari siapa? Kita mula lihat muka surat 85. Salat sunat witir dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak sama bilangannya. Demikian juga kaifiat atau cara baginda melakukannya juga berbeza-beza. Berikut ini akan dipaparkan beberapa riwayat yang berkaitan dengan salat sunat witir baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama sekali 11 rakaat. Cara baginda melakukan 11 rakaat ini, salam setiap 2 rakaat. Lalu diakhiri dengan 1 rakaat. Ini maknanya 11 rakaat dengan 6 kali salam. Kalau setiap 2 rakaat salam, 10 rakaat dah 5 kali salamnya. 2 salam, 2 salam, 2 salam, 2 salam, 2 salam, dan terakhir Nabi lakukan 1 rakaat dan 1 salam. Maknanya 11 rakaat dengan 6 kali salam. Okey. Ada lagi bilangan yang lebih tinggi, lebih banyak. 13 rakaat. Salam setiap 2 rakaat dan diakhiri dengan 1 rakaat. Nah, yang ini pula maknanya Nabi salat witir dengan 7 kali salam. 6 kali 2, 12. Tambah 1. Maknanya 7 kali salam. Ustaz lupa tadi tidak sebut. Yang 11 rakaat dengan 6 kali salam tadi, ini berdasarkan hadis sahih. Hadis sahih riwayat Imam Muslim dari Aisyah radhiyallahu anha. Sahih, confirm. 13 rakaat, 2, 2, 2, 2 dengan 7 kali salam. Ini berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim dari Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. 13 rakaat. Kadang-kadang Nabi buat juga 13 rakaat, tapi caranya berbeza. Salam setiap 2 rakaat, diakhiri dengan 5 rakaat terus menerus dengan 1 salam. Jadi pertama 8, 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat salam. Kalau 8 maknanya 4 kali salam. Dan diakhiri dengan 5 rakaat dengan 1 salam. Bermaknanya semuanya 5 kali salam. Ini pula berdasarkan hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Aisyah radhiyallahu anha. Jika ditanya mengapa Ustaz berbeza-beza cara Nabi, ini yang dipanggil dalam ilmu fiqh
dengan ta'addudus sunan. Ta'addudus sunan. Ta'addud maknanya berbilang-bilang. Sunan plural dari sunnah. Sunnah Nabi itu berbilang-bilang. Sunnah Nabi itu bermacam-macam. Ustaz buat contoh. Sesekali Nabi selawat cara begini. Kali yang lain Nabi selawat cara lain pula. Sesekali Nabi baca doa iftitah wajjahtu wajhiyya. Sesekali Nabi baca Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya. Berbilang-bilang cara doa iftitah. Ini yang dipanggil ta'addudus sunan. Kita perlu tahu kepelbagaian sunnah Nabi. Sehingga kita tidak mudah menyalahkan orang lain karena kecetekan ilmu, kekurangan ilmu. Lebih-lebih lagi, ta'addudus sunan ini diketahui para asatidzah, ustaz-ustaz pendakwah-pendakwah yang mengklaim lain saja amalan orang daripada apa yang dia amal kononnya salah. No, aib. Awak pendakwah. Macam yang Ustaz jawab tadi dalam soalan. Satu orang masuk dalam kubur. Jenazah belum lagi dimasukkan. Lalu dia berceramah. Begitu jenazah akan diletakkan di dalam kubur, ditimbus, akan berdatanganlah amal-amal salehnya. Ketika itu berkatalah malaikat, "Hei salat, berambus kamu. Hei puasa, larilah kamu. Hei zakat, hei haji, hei umrah, hei bacaan Quran, lari kamu dari sini." Sebab yang berbahagia, yang membahagiakan jenazah ini hanya dengan satu amal saja, yaitu membaca Quran sebelum masuk waktu subuh. Lalu dibacalah ayat 78 dari surah Al-Isra. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa aqimis salata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr. Inna qur'anal fajri kana mashhuda. Lalu diartikan inna qur'anal fajri kana mashhuda. Sesungguhnya bacaan Quran sebelum masuk waktu subuh dia disaksikan oleh malaikat. Itu saja yang boleh menolong jenazah ini. Salat, puasa, semuanya diusir. Timbul pertanyaan pagi tadi di dalam grup Al-Furqan. Betulkah ini Pak Ustaz? Sahih ke? Ustaz jawab. On the spot Ustaz jawab. Ustaz berkenaan tersilap dalam beberapa perkara. Pertama sekali, tidak ada hujah dan tidak ada dalil yang amal-amal saleh kita diusir oleh malaikat berdasarkan hadis yang sahih. No, tak pernah ada. Malah itu besar kemungkinan hadis palsu. Sebab ia bercanggah dengan hadis sahih riwayat Imam Muslim. Bila mati anak cucu Adam, semuanya terputus kecuali 3. Sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat, anak saleh, anak yang melakukan amal saleh lagi mendoakannya. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Ini belum lagi dikuatkan dengan hadis lain. Jenazah akan diantar oleh 3
bahagian atau 3 perkara. Keluarganya, hartanya, dan amalnya. 2 akan balik, iaitu keluarganya dan hartanya yang barangkali diangkut dengan kereta mewahnya atau van jenazah. Semuanya akan balik. Yang terkubur bersama jenazah hanya amal saleh. Semuanya hadis sahih. Dengan senang-senang Ustaz berkenaan berkata, semuanya amal saleh diusir kecuali bacaan Quran yang dibaca sebelum terbit fajar. Yang kedua, Ustaz tersebut telah salah dalam menafsirkan Quran. Dia hanya tahu terjemah harfiah. Inna Quran al-Fajri. Sesungguhnya Quran pada waktu fajar disaksikan. Nah, tafsir maknawi atau terjemah maknawiyah bagi ayat itu maksudnya bukan membaca Quran, tetapi salat subuh disaksikan oleh malaikat-malaikat. Quran al-Fajri dengan makna salat fajar, salat subuh. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz membaca Quran diartikan dengan salat subuh? Jawabnya oleh para ulama, karena salat subuhlah salat yang digalakkan agar kita membaca surah-surah yang panjang. Allahu a'lam. Sila baca. Itu sebab Ustaz berpesan, tolong jangan share video seperti ini kepada grup lain. Kecuali jika tujuan anda share video seperti itu hanya untuk menyatakan kesilapan Ustaz tersebut supaya orang lain berhati-hati sehingga tidak mempercayai kata-kata Ustaz berkenaan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz tadi sedang memperkatakan tentang ta'addudus sunan. Ta'addudus sunan maknanya berbilang-bilang sunnah Nabi. Contohnya rakaat, bilangan rakaat dan cara Nabi melakukan salat witir. Okey. Yang keempat, 9 rakaat. 11 rakaat pernah, 13 rakaat juga pernah, malah ada 2 cara. Nah, sekarang 9 rakaat. Caranya salam setelah 8 rakaat terus menerus. 8 rakaat terus menerus. Satu salam tanpa duduk. Dan diakhiri rakaat yang terakhir, yaitu rakaat yang ke-9, 1 rakaat. Maknanya 9 rakaat dengan 2 kali salam. Pun Nabi pernah buat. Ini berdasarkan hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, lagi-lagi dari Siti Aisyah radhiyallahu anha. Cara yang kelima, 7 rakaat. Salam setelah 7 rakaat berterusan. Allahu Akbar. Niat dalam hati menyengajakan untuk salat witir 7 rakaat. Terus menerus tanpa henti, lalu diakhiri dengan salam pada rakaat yang ke-7. Namanya witir juga. Sebab 7. Ini berdasarkan hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dan An-Nasa'i daripada Aisyah radhiyallahu anha. Yang ke-6, 7 rakaat. Salam setelah 6 rakaat berterus-terusan. Kemudian diakhiri dengan 1 rakaat. Maknanya dengan 2 kali salam. Ini berdasarkan hadis sahih
diriwayatkan oleh Ibnu Hibban di dalam kitab sahihnya Al-Ihsan dari Aisyah radhiyallahu anha. Hadis tersebut disahihkan oleh Syekh Nasaruddin Albani. Sahih-sahih belaka. Yang ketujuh, 5 rakaat. Salam setelah 5 rakaat berterusan. Macam tadi 7, 1 salam. 5 rakaat dengan 1 salam. Ini berdasarkan hadis sahih yang diriwayatkan oleh Abu Dawud, An-Nasa'i, Ibnu Majah, Ibnu Hibban di dalam kitab sahihnya Al-Ihsan daripada Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu dan Aisyah radhiyallahu anha. Hadis tersebut disahihkan oleh Syekh Nasaruddin Albani. Yang ke-8, 3 rakaat. Caranya, salam setelah 2 rakaat dan diakhiri dengan 1 rakaat. Maknanya 3 rakaat dengan 2 kali salam. Ini berdasarkan hadis sahih yang diriwayatkan oleh Ibnu Hibban di dalam kitabnya Sahih Al-Ihsan daripada Abdullah Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Hadis tersebut sanadnya qawi, kuat menurut Syekh Nasaruddin Albani. 2, 1, 3 rakaat. Nah, yang ke-9, 3 rakaat. Caranya, setelah 3 rakaat berterus-terusan tanpa duduk pada rakaat kedua seperti salat maghrib. Maknanya 3 rakaat dengan 1 salam. Ini berdasarkan hadis sahih yang diriwayatkan oleh Abu Dawud, An-Nasa'i, Ibnu Majah, Ibnu Hibban dalam kitabnya Sahih Ibnu Hibban Al-Ihsan daripada Al-Ayyub Al-Ansari. Hadis tersebut disahihkan oleh Albani. Nah, yang terakhir, 1 rakaat. Caranya 1 rakaat dan 1 salam tentunya. Ini berdasarkan hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Abdullah Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Alhamdulillah. Mungkin ada di antara para jemaah yang baru pertama kali dengar perkara ini. Alhamdulillah. Dengan pertambahan ilmu, membuat kita jadi selesa. Kalau sedang kuat, buatlah 13 rakaat, buatlah 11 rakaat, buatlah 7 rakaat, 9 rakaat. Tapi apabila sedang letih, sakit, buatlah 3 rakaat. Hatta buatlah 1 rakaat. Ini memberi isyarat agama Islam, agama yang mudah. Agama yang tidak mau memberat-beratkan manusia. Yang mustahak itu yang akan jadi pembahasan kita next week, insya-Allah. Amal itu dilakukan secara berkekalan. Sebab Nabi SAW bersabda, "Inna ahabbal a'mali indallahi adwamuhu wa in qalla." Sesungguhnya amal yang paling disukai oleh Allah adalah amalan yang berkekalan. Walaupun amal itu dilakukan sedikit-sedikit. Walau 3 rakaat, tapi setiap malam. Itu adalah lebih baik daripada 13 rakaat malam ini, kemudian rehat seminggu, 2 minggu, baru buat lagi. No. Kesimpulan, bilangan rakaat pada salat witir tidak terikat pada bilangan tertentu. Tak terikat. Ia memberi isyarat kita boleh melakukannya sesuai dengan kemampuan masing-masing. Yang kedua, namun demikian jika memilih salah satu bilangan rakaat witir di atas dari 10, kita pilih satu daripadanya, maka sebaiknya kita mengikuti cara atau kaifiat yang telah dilakukan oleh Rasulullah, sebab cara baginda cara yang terbaik.
dengan 2 kali salam ke, dengan 3 kali salam ke, dengan 5 kali salam ke, sebagaimana dijelaskan tadi. Lengkap dengan hadis-hadis yang diriwayatkan. Yang ketiga, sah hukumnya salat witir 1 rakaat dan sebaiknya ia dilakukan pada akhir malam dan sudah hampir dengan masuk waktu subuh. Bila waktu subuh dah sangat dekat, buatlah 1 rakaat sahaja. Namun demikian, salat witir 3 rakaat. Namun demikian, salat witir dengan 3 rakaat, dengan 2 kali salam, 2-1. Dalam bilangan kecil yang paling sempurna. 3 rakaat, 2-1, itu adalah bilangan witir yang terkecil, yang paling afdal. Demikian menurut pandangan Mufti Arab Saudi, mantan Allahyarham Syekh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahimahullah. Ustaz pernah belajar pada beliau dan begitu kata beliau. Tapi kalau ingin membuat lebih dari itu, lagi bagus. Tetapi bilangan terkecil yang paling afdal adalah 3 dengan melakukan 2-1. Kecuali bila dah hampir sangat dengan masuk waktu subuh. Cukup buat 1. Okey. Nah, sekarang kita masuk bab bezakan witir dengan salat maghrib. Kalau 3 rakaat yang paling afdal itu, boleh tak dibuat seperti salat maghrib dengan duduk tahiyat awal pada rakaat kedua? Jawabnya, tak boleh. Ini dia keterangan. Terdapat 2 riwayat yang sahih tentang suruhan dan larangan daripada salat. Nabi SAW melakukan salat witir 3 rakaat. Ada suruhan, ada larangan. Macam mana Pak Ustaz? Sudahlah dilurus, sudahlah disuruh buat 3 rakaat witir, lalu dilarang pula. Kita bacakan hadisnya. Hadis suruhan daripada Ayyub Al-Ansari, katanya Rasulullah bersabda, "Al-witru haqqun ala kulli muslim. Faman ahabba an yutira bi salathin falyaf'al. Wa man ahabba an yutira bi wahidah falyaf'al." Witir adalah hak ke atas setiap muslim. Oleh itu, siapa yang ingin witir 3 rakaat, maka lakukanlah. Siapa yang ingin witir 1 rakaat, maka lakukanlah. Hadis sahih. Di sini membawa makna suruhan Nabi. Nah, larangan Nabi daripada Abu Hurairah, daripada Ayyub, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tutiru bi salathin au tiru bi khamsin au bi sab'in wala tushabbihu bi salatil maghrib. Ada larangan. Jangan kamu witir 3 rakaat, tapi witirlah 5 rakaat atau 7 rakaat. Dan jangan kamu menyerupai salat witir dengan salat maghrib. Nah, di sini bukan bermakna larangan salat witir 3 rakaat. Yang dilarang oleh Nabi itu, jika 3 rakaat itu sama dengan cara melaksanakan salat witir. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda pada hadis yang lain, "Salatul laili masna masna. Fa idza aradta an tansarifa farka' raka'atan wahidatan tutiru laka ma sallaita." Qala al-Qasim, "Wa ra'ayna unasan munzu adrakna yutiruna bi salasin
wa inna kullan lawasi' wa arju alla yakuna bi syai'in minhu ba'sa. Salat malam 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat. Salat malam. Oleh itu, jika kamu ingin mengakhiri salat malammu, maka lakukanlah salat witir sebagai penutup bagi salat-salatmu sebelumnya. Al-Qasim berkata, sejak aku memahami agama, aku melihat banyak manusia yang melakukan witir 3 rakaat. Namun demikian dalam hal ini terdapat kemudahan dan sungguh luas. Dan aku berharap kiranya tidak mengapa dengan bilangan apapun salat witir itu dilakukan. Muttafaqun alaih. Hadis riwayat bersama Bukhari dan Muslim. Okey. Sekarang kita ambil pengajaran atau kesimpulannya. Pertama, menurut kaedah ilmu usul atau ilmu hadis, kaedah ilmu hadis, jika terdapat 2 hadis yang sahih, maka hendaklah ditaufikkan atau digabungkan jika memungkinkan. Maksudnya, jangan hanya ambil satu dan tinggalkan yang satu lagi. Ini berkaitan dengan salat witir 3 rakaat. Nabi pernah menyuruh buat 3 rakaat. Nabi juga pernah melarang buat witir 3 rakaat. Tapi dua-duanya sahih. Jangan ambil satu tinggalkan yang satu. Tapi kita combinekan. Ustaz buat contoh. Rasulullah pernah menyuruh akikah untuk anak lelaki 2 ekor kambing. Akikah untuk anak perempuan 1 ekor kambing. Hadis sahih. Hadis yang sahih lainnya pula, Nabi akikah untuk Hasan 1 ekor kambing. Untuk Husain 1 ekor kambing. Juga hadis sahih. Nabi lagi yang buat. Jangan tuduh Nabi cakap tak serupa bikin. Jangan. Tak serupa bikin itu orang munafik. Kalau Nabi dituduh, semuanya karena kekurangan ilmu. Kaedah ilmu hadis mengatakan bila dua-dua hadis itu nampak bercanggah tapi sama-sama sahih, hendaklah awak combinekan. Lalu tentang akikah tadi, walaupun anak laki-laki, kita sembelih 1 ekor kambing sudah memadai. Sudah diterima oleh Allah. Itu maksudnya yang Nabi buat. Nak beritahu pada umatnya, 1 rakaat, 1 ekor kambing pun boleh untuk anak laki-laki. Baby boy. Namun demikian bila dibuat, akikah untuk anak laki-laki 2 ekor kambing itu adalah lebih afdal, lebih baik. Yes, begitu cara kita combine. Al-Quranul Karim mengatakan i'tikaf hendaklah di dalam masjid. Nabi pula bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, tidak ada i'tikaf kecuali pada 3 masjid. Masjidil Haram Mekah, Masjid Nabawi, dan Masjidil Aqsa. Lalu ada yang berpendapat, nah kalau begitu kita tidak boleh i'tikaf di masjid-masjid selain yang 3 itu. Walaupun masjid negeri, walaupun masjid negara. Kita jawab salah pemahaman itu.
Ayat Quran dah jelas sahih. Masjid tempat i'tikaf adalah masjid. Larangan Nabi tiada i'tikaf kecuali pada 3 masjid. Masjidil Haram, Makkah, Masjid Nabawi, Madinah, Masjidil Aqsa. Ini lagi-lagi guru Ustaz Syekh Abdul Aziz bin Baz pernah menjelaskan dalam kelas. Kita combinekan. Mana-mana masjid, hatta surau, musalla, yang khas untuk salat berjamaah 5 kali sehari semalam, boleh untuk i'tikaf dan sah. Demikian pandangan 4 mazhab. Bukan masjid yang ada Jumaat saja, tak. Musalla, di taman-taman ada surau pun boleh. Namun demikian, i'tikaf dalam masjidil yang 3, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjid Al-Aqsa adalah lebih afdal. Yang itu tak boleh kita nafikan. Apalagi Nabi sampai bersabda, salat dalam Masjidil Haram Makkah sama dengan 100,000 kali salat di tempat yang lain. Salat sekali dalam Masjidil Nabawi sama dengan 1,000. Salat dalam Masjidil Aqsa, ada riwayat yang mengatakan sama dengan 500 kali. Ada riwayat lain yang lebih sahih, 250 kali dari masjid lain. Begitu caranya. Nah, kembali kepada persoalan. Sekali Nabi suruh witir 3 rakaat. Kali yang lain Nabi larang witir 3 rakaat. Macam mana kita tidak combine? Yes, ini dia. Dalam hal ini sangat memungkinkan 2 hadis tersebut digabungkan. Maksudnya, melakukan witir dalam bilangan 3 rakaat. Boleh, tapi dengan syarat, jangan diserupakan dengan maghrib. Itu saja. Oleh sebab itu, kita buat 2 rakaat, 1 salam. Kemudian 1 rakaat, 1 salam. 3 rakaat, tapi tak sama dengan maghrib. Atau kita lakukan 3 rakaat sekali 1 salam, tanpa duduk tahiyat awal pada rakaat kedua. 3 rakaat juga, tapi tak sama dengan maghrib. Yes, itu maksudnya. Jika salat maghrib ada 2 rakaat atau 2 kali duduk untuk tasyahud, maka salat sunat witir hendaklah dilakukan 3 rakaat berterusan tanpa duduk tasyahud awal. Dengan demikian terhindarlah daripada penyerupaan. Wallahu a'lam. Coba tengok. Betapa beruntungnya kita bila suka mendengar. Betapa beruntungnya kita bila tambah ilmu. Orang yang tak dengar, tak tahu. Bila tak tahu, muncullah ragu-ragu. Tapi bila kita dah dengar, kita yakin. Yang keempat, kesimpulan yang keempat, witir 3 rakaat juga boleh dilakukan dengan 2 salam. Iaitu 2 rakaat dengan 1 salam, kemudian ditutup dengan 1 rakaat lagi dengan 1 salam. Yes. Dua-dua boleh. Sekarang kita berpindah kepada bahagian yang terakhir. Apa bacaan yang paling baik Pak Ustaz dalam salat sunat witir selain Al-Fatihah, yang kita panggil dengan ayat-ayat lazim atau surah-surah lazim? Pada asalnya bacaan surah dalam salat sunat witir tiada ketentuan khas dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun demikian,
Jika salat witir dilakukan dalam bilangan 3 rakaat. Ini kita fokus pada 3 rakaat. Maka Nabi SAW sangat menggalakkan agar kita membaca pada ketiga-tiga rakaat tersebut setelah Al-Fatihah surah-surah berikut. Rakaat pertama setelah Al-Fatihah surat Al-A'la. Sabbihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fa sawwa. Namanya surat Al-A'la. Sabbihisma rabbikal a'la. Rakaat kedua setelah Al-Fatihah baca surat Al-Kafirun. Pada rakaat ketiga setelah Al-Fatihah kita baca surat Al-Ikhlas. Ini jika kita buat 3 rakaat. Nak baca surah lain pun boleh. Ini hanya anjuran Nabi. Semua kita tahu membaca surah setelah Al-Fatihah adalah sunat. Lain halnya dengan Al-Fatihah. Al-Fatihah itu rukun. Mesti baca. Sebab Nabi bersabda, la salata liman lam yaqra' bi Fatihatil kitab. Tidak sah salat orang yang tidak baca Al-Fatihah. Tapi andai kata kita ingin membaca surah yang lain, juga boleh. Malah Uday sanggup dan berani mengatakan, surat witir hanya baca setiap rakaat surat Al-Fatihah, tidak diikuti dengan surah-surah lain, juga sah. Sebab surah-surah lazim itu hanya sunat. Apa definisi sunat? Buat dapat pahala, tinggal tidak berdosa. Ketetapan di atas berdasarkan hadis sahih. Ini lagi. Adakah hadis Ustaz? Seperti Ustaz pagi tadi ditanya lagi oleh seseorang. Minta maaflah kalau dalam minggu ini Ustaz tidak dapat menjawab secara panjang seperti biasa. Tapi Ustaz jawab juga on the spot setiap pertanyaan secara pendek saja. Macam jawaban Ustaz terhadap semalam lagi. Boleh tak Pak Ustaz daging akikah dan daging korban itu dimakan oleh orang-orang kafir? Ustaz jawab, boleh. Pertama kata Ustaz, Nabi hanya menyebut daging korban itu boleh dibagi 3 kalau mau. Sepertiga daging seekor kambing itu sepertiga untuk sahibul korban, orang yang korban. Sepertiga lagi untuk dihadiahkan. Sepertiga lagi untuk disedekahkan. Apa beza Pak Ustaz antara hadiah dengan sedekah? Hadiah kita bagi kepada orang yang setaraf ekonomi dengan kita. Atau kepada orang yang lebih kaya dari kita. Itu namanya hadiah. Tapi bila sedekah, kita bagi daging tersebut kepada orang yang ekonominya lebih rendah dari kita. Itu namanya sedekah. Itu beza hadiah dengan sedekah. Tanpa menyebut yang menerima itu mesti Muslim. Begitu juga akikah. Nabi galakkan hari ke-7 dari kelahiran atau 14 atau 21 atau bila-bila sebelum anak itu membesar, walaupun setelah sebulan, 2 bulan, hendaklah kamu menyembelih binatang, yakni kambing, ajak jiran tetanggamu dan kenalanmu makan sebagai tanda kamu happy, gembira dapat zuriat. Tanpa adanya larangan
Jangan panggil orang kafir. Karena tidak ada larangan, boleh. Walaupun kita tak menafikan, bila kita beri makan orang yang beragama Islam, orang yang bertakwa, itu adalah lebih baik. Kita tak nafikan. Tapi sampai orang kafir, bila datang tak diberi makan, oh, salah. Ditanya lagi, Pak Ustaz, musim PKP ini boleh tak kita tangguhkan akikah sampai selesai PKP? Ustaz kata tak salah, boleh. Tetapi andai kata kita ingin dapatkan sunnah Nabi hari ke-7, hari ke-14, hari 21, lakukanlah dan masak. Kemudian kita agih-agihkan kepada jiran tetangga, kirim. Dengan Tupperware, lauk-lauk. Cuma ingat ya, perbezaan akikah dengan korban. Korban dagingnya diagih dalam keadaan mentah. Itu korban. Tapi akikah diberi makan. Dimasak, diberi makan. Baik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sampai di mana tadi Ustaz bercakap? Yaitu tentang bacaan surah dalam salat sunat witir. Yang paling baik bila buat 3 rakaat. Rakaat pertama, sama ada 2 cara. Sama ada 2 kali salam atau 1 kali salam, tetap 3 rakaat ini. Rakaat pertama setelah Al-Fatihah Al-A'la, rakaat kedua Al-Kafirun, rakaat ketiga surat Al-Ikhlas. Ini sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini sahih menurut Albani. Adapun menambah dengan 2 surah lagi. Adapun menambah dengan 2 surah lagi, yaitu Al-Falaq dan An-Nas. Setelah membaca surat Al-Ikhlas pada rakaat ketiga, para ulama berbeza pendapat. Tapi majoriti, kebanyakan ulama berpendapat bahwa tambahan Al-Mu'awwidhatain, Al-Falaq dan An-Nas itu setelah Al-Ikhlas hadisnya dhaif, yakni lemah. Dan menurut dalil yang kuat, cukup membaca hanya 1 surah Al-Ikhlas saja pada rakaat yang ketiga. Yes. Untuk pengetahuan, tambahan pada rakaat yang ketiga itu kita baca setelah Al-Fatihah, Qul huwallahu ahad sampai habis, sambung lagi Qul a'udzu birabbil falaq sampai habis, sambung lagi Qul a'udzu binnas. Penambahan Al-Falaq dan An-Nas itu dhaif. Oleh sebab itu sebaiknya kita baca saja surat Al-Ikhlas. Adapun bacaan yang digalakkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam setelah witir. Ini bukan dalam witir ya. Setelah witir. Adapun bacaan setelah witir, ini dia. Tolong ikuti masing-masing di rumah. Subhanal Malikil Quddus. Subhanal Malikil Quddus. Subhanal Malikil Quddus. Rabbul Malaikati Warruh. Jadi Subhanal Malikil Quddus diulang 3 kali. Subhanal Malikil Quddus, Subhanal Malikil Quddus, Subhanal Malikil Quddus. Rabbul Malaikati Warruh. Itu bacaan yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila dah selesai salam rakaat yang terakhir witir, sambung dengan ini.
bukan istighfar. Istighfar itu untuk salat fardu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca wirid ini sesudah memberi salam pada rakaat yang terakhir witir. Tak kira lah witir itu 13 rakaat ke, 11 rakaat, 9, 7, 5, termasuk 3 atau 1. Itu bacaan yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini sebabnya mengapa buku ini kita panggil Himpunan Salat Sunat menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingat, ikut cara Nabi syarat agar amal kita diterima oleh Allah. Rasulullah membaca wirid ini sesudah memberi salam pada rakaat yang terakhir salat witir. Ini berdasarkan hadis sahih daripada Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu yang diriwayatkan oleh An-Nasa'i. Hadis tersebut disahihkan oleh Albani, ulama hadis zaman sekarang. Nah, kesimpulan yang dapat kita ambil, pertama, tiada ketetapan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang bacaan surah dalam salat witir kecuali pada 3 rakaat terakhir. Sebaiknya pada rakaat pertamanya dibaca Al-A'la, pada rakaat kedua dibaca Al-Kafirun, pada rakaat ketiga dibaca Al-Ikhlas. Kesimpulan yang kedua, penambahan Al-Mu'awwidhatain, yakni Al-Falaq dan An-Nas sesudah Al-Ikhlas, pada rakaat ketiganya para ulama berbeza pendapat. Kebanyakan ulama berkata penambahan itu berdasarkan hadis dhaif atau lemah. Nah, yang terakhir, digalakkan agar membaca zikir Subhanal Malikil Quddus, Subhanal Malikil Quddus, Subhanal Malikil Quddus, Rabbul Malaikati war Ruh sesudah selesai salat sunat witir. Masya Allah. Cukup pembahasan kita 1 jam kurang 5 minit. Ustaz yakin masing-masing kita ada pertambahan ilmu pada pagi ini. Dan bahasa Ustaz pun Ustaz sampaikan dengan bahasa mudah, perlahan-perlahan, tidak gopoh. Hatta student semua peringkat umur, walaupun sudah 70-80 tahun, Ustaz harap boleh faham. Hadirin dan hadirat, hari ini adalah hari terakhir. 10 Zulhijjah pertama ini, hari Sabtu ini adalah hari terakhir kita belajar. Kita akan cuti selama 3 hari. Esok Ahad, pelajaran akidah kita tangguhkan. Lusa, hari Isnin, itu adalah hari Arafah. Kita cutikan. Walaupun ketika itu kita belajar tafsir juz 1. Dan hari Selasanya jangan puasa sebab itu 10 Zulhijjah. Haram berpuasa. Begitu juga 3 hari berikutnya, hari Tasyrik. Rabu, Khamis, Jumaat. Tetapi hari Rabu kita akan mula balik kelas dengan subjek biasa Al-Asma'ul Husna. Sekali lagi Ustaz ulang, hari ini hari terakhir, kita akan cuti 3 hari. Ahad, Senin, Selasa. Kalau boleh izinkan Ustaz berpesan jangan tinggal
puasa hari Arafah. Sebab ganjarannya sangat besar. Akan diampuni oleh Allah dosa selama 2 tahun. Lebih-lebih lagi, hari Arafah, 9 Zulhijjah itu bertepatan dengan hari Isnin. InsyaAllah kita akan mendapat ganjaran yang berlipat ganda. Hari Selasa kita beridul Adha. Semalam Ustaz ada sebut sedikit tentang 10 Zulhijjah, Idul Adha. Ustaz punya kenangan tersendiri. Sebab 59 tahun yang lalu, lebih kurang 60 tahun yang lalu, 10 Zulhijjah lah, wafatnya ibunda tercinta Fatimah binti Haji Abdul Ghani. 60 tahun yang lalu ketika umur Ustaz baru 15-16 tahun, tingkatan 3. Beliau mengembuskan nafas terakhir bertepatan dengan 10 Zulhijjah, jam 2 petang. Kita doa bersama, mudah-mudahan ibu bapa Ustaz dan ibu bapa kita masing-masing mendapat tempat yang baik di alam barzakh dan selanjutnya di alam akhirat. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami masing-masing. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah bersusah payah mendidik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan bukan hanya pada mata kasar kami, juga pada mata hati kami. Menyenangkan. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma aslih lana dinana alladhi wa ismatu amrina. Wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna. Wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna. Waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair. Waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Ya Allah, perbaikilah agama kami sebab ialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami sebab padanya kami menjalani kehidupan. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami sebab kepadanya semua kami akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami ini sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami, dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kami taufik-Mu, restu-Mu, izin-Mu, serta kesehatan supaya dapat melakukan salat sunat, supaya dapat melakukan salat sunat witir setiap malam, dan supaya dapat melakukan puasa Arafah pada hari Senin akan datang, 9 hari bulan Zulhijjah, supaya kami mendapat ganjaran yang berganda dari sisi-Mu, yaitu pengampunan dosa. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan akhir yang baik. Jangan Engkau akhiri dalam keadaan yang tidak baik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, berilah kepada kami kebaikan di dunia berupa jalan-Mu yang lurus, siratal mustaqim. Dan berilah kami kebaikan di dunia berupa redha-Mu, ampunan-Mu dan syurga-Mu, dan hindarkan kami dari azab api neraka. Allahumma hdina siratal mustaqim.
siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin. Ya Allah, tunjukilah kami ke jalan yang lurus. Jalan orang-orang yang telah ditempuh oleh orang-orang yang Engkau telah beri mereka nikmat, yaitu dari kalangan para nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.